Аԥсны аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа рхатәы мчқәа рыла Аҳаҟәатәи адәыӷбатә аанҿасырҭа хадеи, убасгьы Афон, Гәдоуҭа, Гагра, Цандрыԥшь рдәыӷба ааҭгыларҭақәа рҿгьы арыцқьарақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аскамқәа ҳшәеит, апальмақәа ҳрыцқьоит, ахыцкьын ихызҳауа иаҳархоит, амҩақәа иаҳрыцқьоит. Нас ауаҩы асас данаҳзаалакгьы, апоезд данҭыҵлакгьы, игәы хәыҷык имцаразаҳан, иаарԥшӡаны ибаратәы убас иҳалшола ҳаҿуп. Аанҿасырҭа хада аҭыӡқәа рыӡәӡәара иаҿуп, аҭыӡқәа дрыцқьоит иара убас Гәыматәи аанҿасырҭаҿгьы. Убасгьы ақалақь иҳаракны иалҵуа адәыӷбатәи ахамҩа ашьаҟа дуқәа ршәхьеит. Анаҩс ргәы иҭоуп ақалақь иалҵуа ацәаҳәа зегьы ублаҿ иааиуа аҟаҵара. Аихамҩатә усбарҭа ахаҭарнакцәа акурорттә аамҭазы Нхыҵ Кавказтәи аихамҩатә усбарҭа аҟынтәи аспециалистцәа аарыԥхьалоит адәыӷбатә цәаҳәақәа рҭагылазаашьа ахәшьра аҭаразы. Анаҩс ишәарҭоу аҭыԥқәа иаразнак идырҽеиуеит, ҳаихамҩа ацәаҳәа ишахәҭоу еиԥш аус ауларц азы. Аибашьра аамышьҭахь 2004 шықәса рзоуп иандәықәырҵа раԥхьатәи адәыӷба. Ҳаамҭазы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоуп адәыӷбақәа ҩба: Москва, Аҟәа, Санкт-Петербург, Аҟәа есыҽны иныҟәоит. Уажәы аԥсшьаҩцәа ахьырацәахаз азы мышқәак рыла Москва, Аҟәа ахырхарҭала аҽа дәыӷбак бжьараҵараны иҟоуп. Иара убас Самара, Аҟәа ахырхарҭала аԥхынгәы 13 инаркны аҽа дәыӷбакгьы аныҟәара иалагоит. Аӡынра аамҭазы акәзар, дәыӷбак ауп аус зуло, Москва, Аҟәа. Адәыӷба номер 202, Аҟәа, Москва, гылоуп актәи ацәаҳәаҿы. Абри аҩыза алаҳәара аҟаҵара шықәсык аԥхьа иалагеит, ааигәа ҿыцны иалагылаз афункциа даара ихәарҭоуп адәыӷба иазыԥшу ауаа рзы. Шьҭарнахыс апассаџьырцәа ирыхәаша информациа раҳалоит Аҟәа еиԥш Гагратәи аанҿасырҭаҿгьы. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.